Perkenalkan, nama saya Made Arya Wirtayana, NPM 18321222216. Di sini saya akan bertanya kepada kelompok 3, bagaimana upaya dari pemerintah khususnya pada Trans Metro Dewata agar lebih bisa diminati oleh masyarakat luas. Terima kasih. Baik, di sini saya atas nama Nikade Ayuwidiani, NPM 1832122 akan menjawab pertanyaan Arya Wirtayana. Bagaimana cara pemerintah memberikan minat untuk menggunakan transportasi umum, yaitu menurut saya dengan menambah tempat-tempat transportasi seperti halte bus dan membuatkan kesan yang nyaman untuk menaiki halte atau menaiki bus tersebut, serta mengurangi dan memberikan pemahaman tentang bagaimana kita bisa memakai bus transportasi umum demi kebaikan kita bersama untuk mengurangi kemacetan bersama. Baik, itu saja mungkin jawaban dari saya. Terima kasih. 3. Halo, selamat sore. Saya Emirenciana Saliman, NPM 183212224 dari kelas E4 Manajemen dari kelompok 6. Mau bertanya kepada kelompok 3. Apa yang menjadi keunggulan dari bus Trans Dewata Bali bagi para konsumen? Sedangkan sekarang hampir semua orang memiliki kendaraan pribadi atau bisa juga via Gojek online atau GoCar. Saya Nikade Arniti, NPM 183212219 akan menanggapi pertanyaan dari Emerenciana Saliman. Apa yang menjadi kelebihan dari Trans Metro Dewata? Kelebihan dari Trans Metro Dewata ialah Trans Metro Dewata memiliki fitur aplikasi yang bernama Teman Bus, di mana penggunanya akan lebih mudah untuk mengecek keberadaan bus. Selain itu, pembayaran Trans Metro Dewata menggunakan sistem digital, yaitu e-money, dan terdapat juga CCTV di dalam bus yang mengarah ke seluruh bagian bus. Terdapat juga alarm jumlah penumpang dan sensor alarm yang mengarah ke pengendara. Jika pengendara melakukan pelanggaran seperti merokok atau mengantuk, sensor alarm akan berbunyi. Jadi, penumpang akan merasa lebih aman untuk menumpang di Trans Metro Dewata. Nama saya IGD Kevin Aditya Erlangga, NPM 236. Saya ingin bertanya, jika gagasan transportasi Trans Metro Dewasa sudah launching dan mulai beroperasi, tetapi masih banyak yang menggunakan kendaraan pribadi untuk bepergian sehingga tetap mengakibatkan kemacetan, solusi apa yang akan dilakukan untuk mengurangi masalah tersebut? Terima kasih. Saya Made Diva Pratnyanata dengan nomor induk mahasiswa 20203212122150. Di sini saya akan menjawab pertanyaan dari Kevin tentang solusi kemacetan apabila Trans Metro Dewata sudah berjalan. Dari sudut pandang saya sendiri, kenapa masyarakat umum masih menggunakan transportasi sendiri atau pribadi? Dikarenakan jam operasional yang diterapkan oleh Trans Metro Dewata tidak efektif untuk masyarakat pada umumnya. Misalkan saya ambil contoh pegawai lembur yang sewaktu-waktu akan pulang terlalu larut malam. Dalam hal ini, sebaiknya pemerintah memberikan kebijakan untuk menambah jam operasional untuk Trans Metro Dewata. Dan dari sudut pandang saya yang kedua, terjadinya kemacetan dikarenakan Trans Metro Dewata kurang mendapatkan prioritas jalur yang seharusnya khusus hanya untuk Trans Metro Dewata. Jadi, sebaiknya pemerintah mulai merealisasikan pembangunan jalur khusus untuk Trans Metro Dewata. Seperti itu solusi atau tanggapan dari saya. Terima kasih.